Kita mau mengangkatkan pujian kita, Seindah Sinar Mentari Pagi. Seindah siang disinari terang, cara Tuhan mengasihiku. Seindah petang dengan angin sejuk, cara Tuhan mengasihiku. Tuhanku lembut dan penyayang, dan aku mengasihi Dia. Kasih-Nya besar, agung, dan mulia, cara Tuhan mengasihiku. Kita angkatkan sekali lagi lagu ini, Sedalamnya Laut, Seluas Angkasa. Sedalamnya laut, seluas angkasa, cara Tuhan mengasihiku. Seharum kembang yang tetap semerbak, cara Tuhan mengasihiku. Damai-Nya tetap besertaku, dan sorgalah pengharapanku. Hidupku tentram, kunikmati penuh, cara Tuhan mengasihi. Damai-Nya tetap bersamaku. Damai-Nya tetap besertaku, dan sorgalah pengharapanku. Hidupku tentram, kunikmati penuh, cara Tuhan mengasihi. Katakan, cara Tuhan mengasihiku. Cara Tuhan mengasihiku. Cara Tuhan mengasihiku. Cara Tuhan mengasihiku. Baik, Bapak Bibi, seluruh jemaat GBKP Bogor Barat. Kembali kita akan memasuki saat yang lebih teduh. Mari kita persiapkan hati kita. Kita mau datang ke hadirat Tuhan, sosok pribadi yang paling mengenal kita, mengenal hati kita. Mari kita boleh sama-sama mempersiapkan diri kita untuk memuji dan menyembah Tuhan. Kita mau datang ke satu-satunya sumber ketenangan kita, sumber damai kita. Kita mau angkat pujian Hanya Dekat Kasih-Mu, Bapa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuh Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua, yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Mari kita boleh sama-sama mengimani setiap lirik dalam lagu ini. Kita mau bilang, "Tuhan, Engkau mengenal hati kami. Kau tidak pernah melihat apa pun selain hati kami, Tuhan." Kita mau angkat Hanya Dekat Kasih-Mu, Bapa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Yang mengenal hatiku, Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua, yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar. Supaya kehidupan memancar senantiasa. Supaya kehidupan memancar senantiasa. Supaya kehidupan. Tuhan Yesus memberkati. Mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Guna menjaga ketenangen perdalanen kebaktinta, mari si nonaktifken alat komunikasi, bage pe iban mode getar ntah pe silent. Turang senina, i bas minggu wari enda si pake liturgi i bas Hari Doa Sedunia, bas Minggu Pasion peempatken, e me kap i bas negara Nigeria nari. E maka mohon man banta kerina perpulungen, si perdiateken kari gelah banci mengalir kebaktinta lu mehuli, sebab kari melala ita secara responsoria. Si peduaken, kolekte wari enda iban dua kali, janah kari sekali si taruhken ku lebe, radu ras. Guna ngalo-ngalo barisen prosesi, mari perpulungen tedis kita kerina. perpulungen, enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo bidang koinonia. Si pertama arah kategorial Permata. PA Permata ibahan i bas wari Minggu, 8 Maret 2026, i rumah pastori ibenaken jam 10 seh dung. Si peduaken arah Permata, akan ilaksanaken PA Permata berikutna i bas wari Minggu tanggal 15. Info selengkapna banci inen anak Permata arah WhatsApp grup Permata. Kategorial Saitun. PA Saitun ilakoken i bas wari Kamis, 12 Maret, jam 9.30 i gereja, tuan rumah Bapa Risna Tarigan ras Bapa Andre Barus, janah pengelayasi ibabai Pendeta E.P. Sembiring. Si peduaken, doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 14 Maret, ibenaken jam 7 erpagi-pagi ingan i bas ruang sermon Bogor Barat. Iarapken kerina partisipasi jemaat i bas doa pagi enda. Si peteluken arah kategorial KKR. PA kelas kecil ras kelas tanggung dilaksanaken i bas wari Minggu, tanggal 15, ibenaken jam 10 erpagi-pagi, ingan pulung i rumah pastori, alu tema Memuji Tuhan, ntah pe bernyanyi erpalasken Mazmur 150 ayat 1 seh 6. Pembawa firman, Kak Kiki Beru Tarigan, tuan rumah keluarga Bapa Michael Tarigan, keluarga Bapa Itan Bangun, ras keluarga Bapa Darren Tarigan. Bidang diakonia. Si pertama, karitatif, irawat tanggal 1 seh tanggal 3 Maret i Rumah Sakit Pena Parung Bogor, turang seninanta, Bapa Elisabet Sembiring, sektor Salabenda, janah kekelengenta enda enggo mulih ku rumah. Si peduaken, irawat i bas tanggal 2 seh 6 Maret 2026 i Rumah Sakit Mulia, kekelengenta Nande Eta Sitepu, sektor Sukadame, janah kekelengenta enda pe enggo mulih ku rumah. Si peteluken, paksana irawat i Rumah Sakit Hermina, anakta Ainsley Aser Sebayang, anak turang seninanta Bapa Azrielta Sebayang, sektor Yasmin. Si peempatken, paksana irawat i Rumah Sakit Hermina, turang seninanta Nande Abram Ginting, sektor Yasmin. Si pelimaken, paksana irawat i Rumah Sakit Hermina, anakta Irwinta Ozaze Pelawi, sektor Sukadame. Si penemken, enggo idilo Dibata, Karo Aldi Sitepu ntah pe orang tua Nande Aldi Sitepu, sektor Salabenda, i bas wari Minggu tanggal 1 Maret 2026 i Kabanjahe. Bidang pendidiken, laporan keuangan seksi pendidiken terkait beasiswa anak asuh i bas runggunta banci i bas bulan Februari terlampir i bas momo, banci sibaca secara detail. Bidang marturia, arah dialog antar iman, sesuai koordinasi ras RT RW i bas Kedung Jaya bage pe Kelurahan Badak, maka pembagian sembako man warga i bas dua kelurahan enda ibahan i bas wari Sabtu tanggal 14 Maret, ibenaken jam 8 seh jam 9 erpagi-pagi ingan i gereja. Total penerima sembako 65 kalak. Selanjutna, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man senina turang kami i bas periode tanggal 2 seh tanggal 8 Maret tahun 2026. Tuhan Dibata masu-masu i bas ertambahna umur bage pe umur perjabunndu. Sibarem penekanen momo i bas kebaktin Minggu wari enda. Selanjutna iundang kami kam, turang senina si mungkin wari enda denga kam reh ku gereja enda, gelah ipetandaken man jemaat. Mari siperdiateken kaus kemuhenta, ntah lit si mbaru. Ya, adi la lit, siterusken. E maka iundang kami man kam pengurus Mamre Runggun, bage pe BPMR si mewakili, sebab iserahken me enda hasil Mamre mengikuti kebaktin penyegaran iman i bas Malang. E maka man kam si mewakili BPMR, bage pe pengurus Mamre Runggun, gelah banci iserahkenndu. Ya, mari sibereken aplaus. Ya, vokal grup Mamrenta mendapatkan juara telu i bas lomba vokal grup. Kami, majelis ras kerina jemaat, ngataken bujur man bandu Mamre, i bas perlombaan si enggo banci iikutindu. Kemenangen enda kemenangen teras-ras, ras kami bangga i bas kerja keras, latihen, ras kebersamaanndu. Piga-piga waktu si lewat, sieteh maka Mamreta enda pe juara sada situhuna. Artina Mamreta punya karakter juara. Mungkin sekali enda la pekerina gegehna. Berena kesempaten man Mamre si deban jadi juara sada. Me bage? Ras, tapi kai tetap berharap, berlatih, menahan gegeh enda ndai untuk mempersiapkan juara selanjutnya. Kita semangati Mamreta me bage. Bage pe perlu sieteh makana memuji Tuhan, berlatih paduan vokal grup bukan semata-mata untuk menjadi juara. Tapi itu adalah hasanah di mana kita memuji Tuhan. Tuhan bangga dalam puji-pujian yang dibawakan oleh Mamre. E makana selanjutna, tetaplah kam berlatih, jadilah teladan man kami, Mamre kebanggaan kami kerina. Pujian yang ikhlas, pujian yang tulus, pujian yang bersemangat sangat berharga di mata Tuhan. Bagem kuakap, sekali nari selamat man bandu Mamre. Ya, enggo banci kam kundul. Selanjutna iundang kami man kam panitia Paskah, gelah banci reh ku lebe enda. Shalom. Kami dari Panitia Paskah akan menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian Paskah kita di minggu ini. Yang pertama, aksi puasa Passion 4. Dalam Passion 4 ini, jemaat GBKP Runggun Bogor Barat diajak untuk berpuasa sebagai bentuk perenungan akan sengsara Tuhan menuju penyaliban. Untuk ketentuan berpuasa, dari hari Senin sampai hari Sabtu, jemaat diajak berpuasa dengan tidak mengkonsumsi santan dan olahannya, serta jemaat juga diajak untuk mampu menahan amarah. Untuk di hari Rabu, seperti yang sudah kita lakukan seperti biasanya, jemaat dihimbau untuk berpuasa penuh, tidak makan dan tidak minum, mulai jam 7 pagi sampai jam 7 malam. Dengan akumulasi waktunya 12 jam, tetapi jemaat dipersilakan juga jika ingin melaksanakan puasa di luar dari jam yang ditentukan panitia, selama akumulasi waktunya tetap 12 jam. Contohnya, dari jam 6 pagi sampai 6 sore atau jam 8 pagi sampai jam 8 malam. Bagi jemaat yang tidak dapat mengikuti puasa penuh, dapat mengikuti sesuai ketentuan pada puasa pantangan Minggu Passion keempat. Yang kedua, aksi Paskah. Dalam rangka Paskah, GBKP Runggun Bogor Barat mengadakan pengumpulan dana untuk Yayasan Kanker Anak Indonesia. Dukungan dapat disalurkan melalui BCA dengan nomor rekening terlampir atas nama Sevana Maya Rey Singarimbun. Konfirmasi ke nomor WhatsApp terlampir, yaitu ke Nande Alvaro Singarimbun. Harap menambahkan kode 001 di akhir nominal. Contohnya, 500.001. Atau dapat langsung diserahkan ke meja aksi Paskah di depan pintu gereja. Mari jemaat Bogor Barat, kita ambil bagian dalam aksi kasih ini. Mari kita saksikan video berikut ini. Update aksi Paskah untuk Yayasan Kanker Anak Indonesia per hari Kamis, 5 Maret 2026 pukul 20.00 telah terkumpul sebesar Rp11.830.000. Kita mengucap syukur atas nominal yang sudah dapat kita kumpulkan sampai saat ini. Mari, jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, kita berikan kontribusi terbaik kita untuk aksi Paskah kita di tahun ini. Ketiga, aksi Paskah pemeriksaan kesehatan warga jemaat GBKP Runggun Bogor Barat akan dilaksanakan hari Minggu, 15 Maret tahun 2026, jam 6.30 sampai 7.30 sebelum masuk gereja. Dengan syarat, jemaat berusia di atas 50 tahun dan maksimal 10 orang per sektor. Pemeriksaan yang akan dilakukan adalah tensi, gula darah puasa, kolesterol, dan asam urat. Pendaftaran dan info lebih lanjut dapat melalui sektor masing-masing. Sekian momo dari Panitia Paskah. Di hadapan kita, kini tersedia air dan kain tanda yang sederhana namun sangat bermakna. Air yang bening melambangkan penyucian, dan kain yang terlipat rapi menjadi simbol pelayanan yang tulus. Tangannya menyembuhkan orang sakit, yang meredakan badai, yang memecah roti untuk ribuan orang, kini menyentuh kaki yang kotor. Tindakan itu bukan sekedar gestur kerendahan hati. Itu adalah pewahyuan tentang siapa Allah sesungguhnya. Allah yang melayani, Allah yang merendahkan diri, Allah yang mengasihi tanpa batas. Karena itu, sebelum kita memulai ibadah Passion keempat ini, kita diajak untuk menanggalkan keangkuhan kita. Kesombongan seringkali tidak terlihat. Ia tersembunyi dalam sikap merasa lebih benar, lebih layak, dan lebih suci. Tetapi di hadapan salib, semua perbedaan runtuh. Kita berdiri di tempat yang sama sebagai orang-orang yang membutuhkan kasih karunia. Kam, aku, kita semua mungkin datang dengan pergumulan yang beragam. Ada yang memikul beban keluarga, ada yang bergumul dengan kesehatan, ada yang menyimpan luka batin, ada yang berjuang dalam diam. Namun saat ini, kita disatukan oleh satu kasih yang sama, kasih Kristus yang membasuh dan memulihkan. Kiranya air dan kain di depan kita tidak hanya menjadi simbol, tetapi menjadi cermin bagi hati kita. Maukah kita juga berlutut bukan hanya secara fisik, tetapi dalam sikap hidup? Maukah kita belajar mengampuni, melayani, dan merendahkan diri sebagaimana Dia telah melakukannya bagi kita? Mari kita memasuki ibadah ini dengan hati yang dibersihkan dari kesombongan dan dipenuhi oleh kerinduan untuk serupa dengan Kristus. Sebab di dalam kerendahan hati, di sanalah kemuliaan Allah dinyatakan. Selamat beribadah, selamat memasuki Passion yang keempat. Sidengkehken pembacaan latar belakang Hari Doa Sedunia. I bas wari pertoton sedoni 2026 enda, kita idilo guna mereken waktu ras pertehatin kentisik guna ngenehen ku sada negara si bayak alu kisah, turi-turin ras pengarapen, e kap negara Nigeria. Negara enda merupaken salah sada negara si mbelin i Afrika Barat, meliputi 250 lebih suku bangsa ras berkomunikasi alu make kurang lebih 500 bahasa daerah. Tiap suku bangsa maba turi-turin ras identitas tradisional tersendiri, kini erbagen teridah arah perlandek, peruis, bage pe rupa uis si erbage-bage. Tigana meriah, binagana erbage-bage, subuk barang bage pe pangan alu bumbu rempah si merimna. I Nigeria, agama enda, agama ntah pe kiniteken jadi bagin si penting i bas kegeluhen si tep-tep wari. Penduduk si eragama Islam ras Kristen nggeluh berdampingen i tengah masyarakat si erbage-bage status sosial budaya. Enda tentu la mesukah, Adi bage gia, masyarakat terus berupaya alu dewasa, ndarami ruang-ruang si erbahan kinierbagen tetap banci menciptaken kegeluhen si dame. I tengah-tengah kerina kinibayaken sosial budaya enda, lit perbeben si mbelin, khususna man diberu-diberu ras anak-anak si nggeluh i kuta-kuta. Pernande Nigeria ertanggung jawab nandangi anak jabu. Erbenting kibul menaken matawari pultak seh ku sundutna. Erdahin i juma, ngurus rumah, jagai ras ngerawat anak-anak, ngelegi lau, bage pe nikapken pangan man kerina isi jabu. Kerina enda ilakoken alu sada tekad, gelah kebutuhen keluarga tercukupi, ras gelah keberlangsungan jabu tetap i bas dame. Diberu la saja menanggung beban fisik, tapi pe beban psikis si la terbelasken beratna. Lit luka pusuh si la tersentuh. Trauma si iwarisken arah kiniseran, konflik, bage pe kinilaadilen. Tapi, i tengah-tengah e kerina, kiniteken tetap jadi ulu gegeh, ras pengarapen pe tetap terjaga aminna pe i bas keheningen. Bengket kita ku kata penaruh. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen si lit i bas persadan kalak si tek amin erbage suku ras bangsa si lit i doni enda. Kepulungenta wari enda nuduhken kinirsadan ras persadanta i bas toto bage pe i bas perbahanen. Temanta, "Aku si mereken pengadin-ngadin man bandu, marilah." Ibuat i bas Injil Matius 11 ayat 28. Tema enda sada tenah si dem ate keleng i bas Tuhan Jesus nari man kerina kalak si latih dingen maba baban si mberat. E maka sidahilah tenah Tuhan e, sibaba kerina babanta si mberat man baNa, gelah sidatken serpang pulah ras kemalemen ate. Diberu-diberu Kristen i Nigeria nari erlebuh dingen ertenah man banta, gelah ndahi undangen Tuhan guna ndatken ketenengen ras kemalemen ate. I bas kebaktin enda, kerina kita si sampat-sampaten i bas maba perbeben geluh dingen ndatken gegeh si mbaru i bas persadanta. Sada pengarapen, kerina min kita sepenggejapen i bas ingan enda, erkiteken kita ipersada i bas keleng ate Kristus. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Kam si ngangkat kerina baban kami si mberat. Reh kami ngadap ku lebe-lebeNdu alu ende-enden pujin ras persembahen kami. Kam kap Alpa ras Omega, si pemena ras pendungina. I bas tanNdu kami nggeluh, erdahin ras teridah. Iendesken kami kebaktin enda ku bas tanNdu si melias. Pertoton kami, rehlah Kam ku tengah-tengah kami. Sampati kami nalangi pusuh, ngaloken Kesah Si Badia si iberekenNdu man kami, ras bahanlah kinirajanNdu ndemi ingan enda. Perpulungen pindo tedis. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 184 bait 2 ras 3. Siendeken. Hari Doa Sedunia ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si dem perkuah ate, i bas gelar AnakNa, Yesus Kristus si nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, panitia HDS i Nigeria nari alu ertutus ate ngangkatken ulihi lagu Adowa, lagu si seh kal jilena, tupung siendeken banci mpekeke semangatta, sebab cukup relevan ras kecibal geluhta. E maka siendeken lagu enda si jadi responta i bas undangen Tuhan Yesus guna mereken ketenangen tendinta si labuh. All you weary, all you burdened, all you know. Matius 11 ayat 28 seh 30. Marilah alu meteruk ukur. Sibegiken ranan Yesus si jadi undangen keleng ate Tuhan man banta. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. TamakenLah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sabap Aku melias janah meteruk ukurKu. Alu bage, idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap. Mari reh ndahi Jesus, kam si latih ras beraten. Reh kam i deban Tuhan. Marilah reh ndahi Aku, kam si latih ras beraten. Reh kami genduari, Tuhan. Tuhan Yesus mereken pengadi-ngadin. Tuhan mereken pengadi-ngadin man banta. Tamaken pasangenKu ku kudukndu, sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mbabasa dingen menahang kap. Erlajarlah i bas Tuhan si melias ras meteruk ukur. Tendindu ndatken kemalemen ate. Mari ras kita rende ngaloken pendilo Tuhan si maba kemalemen ate. Kataken man teman kawes kemuhenndu, Jesus Juru Selamat, e me temanta. IberekenNa barana inganta tertande. Tandeken kulandu man baNa, kam pasti ndatken kemalemen ate. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Enggo sibegi Jesus ertenah, gelah reh kita ndahi tenahNa. Maba perbebenta si mberat, gelah kita jumpa kemalemen ate. Erkiteken si e, mari sitalangi pusuh ras ukurta. Sibegiken turi-turin kegeluhen telu kalak temanta i Nigeria nari. Sinuriken pengalamenna i bas ngalaken perbeben si mberat bagi si inanami nterem kalak i doni enda. Ituriken temanta pengalamen geluhna enda, labo gelah kita putus asa, tapi banci mpegegehi kita. Sebab arah belinna perbebenna, i je igejapkenna Tuhan mereken serpang pulah dingen kemalemen ate. Pengarapenta, Kesah Si Badia si erdahin i bas pusuhta, arah turi-turin geluh temanta enda, gelah kita pe megegeh dingen ergiah-giah, ertoto radu ras teman-teman si deban si ngenanami perbeben si mberat i doni enda. Kita sada kula i bas Kristus. Tupung sada kula suin, kula si deban ikut ngenanamisa. Tapi tupung sada kula ermalem ate, kerina kula ermeriah ukur. Tuhan si ertenah man banta, gelah kita ndatken kemalemen ate. Bali ras Tuhan si enggo mereken kemalemen ate man teman-temanta si enggo leben ndalani perbeben si mberat. Pengalamen teman-temanta enda ngajuk kita, gelah setia ertoto i bas kuasa Tuhan, si mpersadaken kita i bas kerina benua alu dem keleng ate dingen pengarapen. Gelarku Beatrix. Aku enggo mbalu i bas umur 28 tahun. Paksa si e, perbulangenku mate erkiteken rubat ras terpuk si deban. Tupung aku kebenen perbulangenku, perbebenku lebihen asa kebenen teman geluh. Lanai lit inganku i bas jelma si nterem. Dungna, aku ras telu kalak anakku ngalaken perbeben doni si mberat enda. Tempa-tempa doni enda nutup perdalanen geluh kami. Perbebenku selaku kalak si enggo mbalu i negeria seh kal beratna. Kami jadi kalak musil. Pendahinku si gelgel e lanai banci kudahiken. Aku terpaksa ndarami dahin si deban. si metuaku, si kin kuakap banci nampati. Kepeken la tek man bangku. Janah rusaha muat erta si tadingken perbulangenku. Si kunanami, lit paksa-paksa si la terbereku man anak-anakku. Pernah ka la tergalariku uang sekolahna. I bas beratna perbeben e, kiniteken si kudat arah persadan diberu si enggo mbalu pegegehi aku. Pernah aku ngikuti sada perjumpan si ialoken gereja. Panitia ngarapken 50 kalak min si reh. Tapi lebih asa si niarapken, lit si reh lebih 100 kalak. I bas wari si e sadar aku, maka labo kepe aku sisada i bas ndalani perbeben si mberat. Trik, mari ras kita ertoto. Bapa kami si dem keleng ate, tangkas kap pengidahNdu kerna kami. IetehNdu maka nterem diberu, kalak si enggo mbalu, kalak si minoritas, ras kalak musil ngenanami perbahanen si la bujur ras la adil. Piga-piga arus erdahin i pabrik, i juma, i rumah, janah piga-piga la dat dahin, seh maka la tercukupi keperlun nakan pangan man anak jabu. Bapa si melias, sampatilah kami kerina. Jesus si dem kekelengen, ialokenNdu kerina kalak si lit i bas perbeben si mberat, ras iangkatkenNdu kalak si terdedeh. Bage kalah min perbahanenNdu wari enda nandangi kerina kalak si dem i bas perbeben, erkiteken sistem si jadi i bas masyarakat. Bahan gelah kami tetap paguh erkiniteken nandangi Kam. Aminna pe beban si mberat tetap denga lit. Bapa kami si erkuasa, enggo ieteh kami pendahinNdu alu erbahan lawit kulsum, erbelah guna bangsaNdu. Genduari, takalah perbahanen si la bujur e, si erbahanca nterem kalak gedap i babo doni enda. Ngeranalah Kam i bas pusuh kerina pemimpin kami, gelah ipimpinna kami alu kebujuren ras keleng ate. Kusurken ukur kerina kalak si lit i bas terpukna, gelah ngubah sikap ras perbahanenna nandangi kalak si terpinggirken. Gelarku Jato, pernanden Kristen si tading i Nigeria Utara. Tiap wari kutaruhken anakku si diberu si umurna 14 tahun ku sekolah. Gelarna Amina. Pusuhku dem i bas aru ate, sabap lit temanna gelarna Leah Saribu. Seri umurna ras anakku, tupung ia ilegi ku sekolahna i Dapchi, piga-piga jam ngenca jenda nari. Turi-turin Leah enda teringet lalap i bas ukurku. Sekalak si nguda-nguda si paguh erkiniteken. La ia nggit nundalken Kristus e, amin pe ia arus itaban. Enggo 8 tahun dekahna ia la idah, mulih kin Boko Haram ngelegi ia. Janah seh asa gundari ia tetap jadi tabanen. Tupung kutatap Amina, lalap aku rukur. Uga nge adi si Amina enda Leah Saribu. Labo mesunah ndalani kegeluhen i teruh awih-awih kebiaren erkiteken agama. Nterem kalak Kristen ibunuh erkiteken agamana. Tapi i bas perkuah ate Tuhan Yesus, kami tetap nggeluh rembak ras teman kami si la sada kiniteken. Labo seri kerina situasina i bas piga-piga ingan. I Yoruba, wilayah Barat Daya, Kristen ras Muslim nggeluh si ergan bagi sada keluarga. Nungkun rusur i bas pusuhku, kai nge banci kubahan ngidah litna kalak igas-gasi erkiteken agama? Jesus ngajarken kita engkelengi imbang-imbang ras notoken kalak si nggas-gasi kita. Teklah, labo pendahin si mesunah e. Piga-piga wari tupung kubegi lit kalak igas-gasi ras itangko erkiteken agamana. Merawa kal i bas pusuhku, tapi dungna kuinget, jadi kalak Kristen e ngusih Tuhan Yesus. Perubaten erkiteken agama enda labo mbaru denga terjadi. Tapi Yesus nuduhken pengajaren si la bali ras pengajaren agama si deban. Tangtangna e, mberat kal nge kuakap, desken maba baban si mberat. Tapi nina Yesus, "Pasangen si Kuberiken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Uga nge bahan maka menahang siakap? Si e situhuna erkiteken perkuah ate Tuhan. Idilona kita guna engkelengi sekelewetta, atan pe kalak si ilat ukurna nandangi kita. Tuhu labo mesunah, tapi keleng ate Tuhan nampati kita ngalaken kerina persoalenta. Tep-tep erpagi-pagi ertoto kami ras Amina sope ia berkat ku sekolah, kupersingeti ia rusur kerna perkataan Yesus. I doni enda melala perbeben, tapi tetaplah ukurndu, Aku enggo naluken doni enda. Kita nggeluh labo i bas situasi si mesunah, tapi gegehta e kiniteken man Yesus si tetap nemani ras nampati kita i bas ngalaken perbebenta. I bas litna kalak si nggas-gasi kita, reh paguhna kinitekenta, si teridah arah kita engkelengi ras ngalemisa. Em jadi kesaksinta, maka kuasa Yesus e nggeluh i bas pusuhta. Turi-turin Leah persingeti kita uga ergana kiniteken e. I bas dampar si deban, lit ka i je pergegeh. I Damaturu, lit i je perpulungen kalak Kristen si kitik denga. Perpulungen e tetap ertoto gelah Leah banci mulihken. Pengarapen perpulungen ras kiniteken si nteguh mereken semangat man bangku tetap erkiniteken, tetap erkeleng ate, ras tetap nggeluh si ergan ras sekelewetku, amin agama kami pelain-lain. Tep-tep wari tupung Amina berkat ku sekolah, ertoto aku, labo terjeng keselamatenna, tapi pe pusuhna. Ertoto aku, gelah Amina paguh i bas kiniteken, janah banci ngidah maka teman sekelewetna e me pemere Dibata guna ikelengi alu ngenen kai agamana. I bas keleng ate me kita banci nggejapken ketenengen ras kedamen, labo i bas pusuh ernembeh ate ntah pe erelem-elem. Enda me si jadi pilihen ras perayakenta tep-tep wari. Tupung si pilih lako engkelengi, baban si mberat pe reh nahangna, ras i bas Tuhan kita ndatken pengadi-ngadin si tetap. Ngaloi turi-turin jato enda, mari ras kita ertoto. O Tuhan, Kam kap Bapa nandangi kalak si lit i bas tabanen erkiteken kinitekenna. Kam Bapa si mereken penampat ras serpang pulah. Reh kami ku lebendu maba perbeben kami si mberat. Teringet kami turi-turin nggeluh si leah ras kearun ate kerina nande si tiap wari mpeberkat anak-anakna ku sekolah i bas ancamen kekerasen. O Tuhan Yesus, pegegehi ras apulilah Leah Saribu ras kerina teman kami si ngenanami perbeben erkiteken mpertahanken kinitekenna. Paguhlah kerina kinitekenna, o Tuhan, ras ajari kami tetap setia dingen pang ngalaken perbeben enda. O Kesah Si Badia, sampatilah kalak si arus nadingken inganna erkiteken igasgasi. Kam jadi ampang-ampang man bana. Cukupken min keperlun geluhna, ras babailah ia ku bas pengarapen si mbaru dingen keselamaten. O Dibata si Adil, iampuni kami dosa-dosa kami si erkiteken masyarakat kami. Perbahan si erbahanca perturah pediat, Kami ersora ngelawan perukuren ekstrim si peturah kebiaren ras kekerasen. Apulilah ia, bagi jato si mbiar kebenen kalak si ikelengina. Cidahkenlah nilai kegeluhen manusia ras dalan ku perdamen. Pekena pusuh si ngalokensa, dingen mabai ia gelah purpur sage. O Jesus, si maba baban kami, sampatilah kami persalah-salahNdu alu kekelengen ras kerina ate. Pegegehi kami guna nulak kejahaten. Pilih kekelengen dingen jadi pasu-pasu banci man teman-teman kami, tapi pe man kalak si erbahanca kusur alu kusuri. Pelimbarui pusuh ras perukuren kami, dingen selamatkenlah geluh kami jadi damai. Amin. Gelarku Blessing. Kidekah geluhku, aku tading i Lagos. Ertahun-tahun dekahna kuidah perubahen Nigeria, tapi labo bagi si nisuraken kami. Sura-sura kami lit min kemajun, masa depan si terulin nandangi anak-anak kami. Kinatana, bangsa kami reh bagesna ndabuh ku bas kemusilen dingen pengarapen si bene. O Tuhan, begikenlah perngandungen kami, pegegehi kami dingen babailah Nigeria ku keadilen, perdamen, dingen pengarapen si mbaru. Tep-tep wari kuidah belinna ngaruh si enda ku bas perukuren ras semangat kami. Igejapken kami maka tempa-tempa geluh enda dem alu pusuh si ceda. Rusur kal pusuh kami ceda, seh maka tupung reh si mehuli, lanai kami tek. Bagenda me kinata Nigeria genduari. Lanai kami tek maka lit paksana pagi kerina banci reh ulina. Pemerintah pe teridah ngukurken dirina saja ngenca. Teremen nge kalak si ngaloken gaji, tapi labo cukup guna keperlun geluhna. Tapi lit kalak si deban ndatken kinibayaken si sampur. Sada guni beras si jadi nakan, genduari mesera ndatkensa. Si nguda-nguda ras anak perana kami nterem si pentar ras erpemeteh, tapi mesera ndatken pendahin. Piga-piga ndabuh ku bas putus asa, nterem si munuh bana, janah lit ka si ndabuh ku bas perbahanen si jahat, umpamana nangko, ngerampuk, ntah pe prostitusi erkiteken enggo bene pengarapen. Enda me perbahanen jahat si radu-radu ndabuhken. Kemusilen mereken ngaruh man kesehaten mental kami. Ras kesehaten mental si terganggu, erbahanca mesera kami pulah i bas kemusilen nari. Kami enda bangsa si bayak i bas sumber daya, tapi musil bas kepemimpinen ras pengarapen. I tengah-tengah keputusasan enda, idah kami lit titik terang. Kuukurken teman sebalengku gelarna Grace. Ia kebenen pendahin bage pe perbulangenna enggo ngadap ku Dibata. Setuhuna banci melala alasenna guna talu. Tapi ia la bage. Ibenaina usahana si kitik alu erdaya sabun si ibahanna. Untungna labo mbue, tapi banci ncukupken keperlun rumah tangga ras keperlun sekolah anak-anak. Grace rusur ngerana man bangku, nina, "Blessing, kita labo terjeng ertahan nggeluh, tapi kita nggeluh erkiteken kiniteken." Ranana e ngingetken aku nandangi isi Pustaka Si Badia. Kalak si ipeteruk iangkatken me. Erkiteken si e terus kami erjingkangken nahe. Dingen tek maka sada paksa pagin kerina enda erkedungen me. Tek kami maka ibukaken Tuhan me pintun si deban guna kami. Kami tetap ersura-sura ras erdahin guna masa depan si terulin. Enda labo mesunah. Tapi tetap igelem kami kiniteken kami, kiniteken si bage rupana me si njemba kami guna tetap erdalan kempak terang. Em penggejapenku, maka i bas perben kami, iidah kami kesetian Dibata. Kami banci erbaban berat, tapi la labuh. Kami tetap erdahin, tetap erpengarapen, ras tetap ertoto guna Nigeria, gelah bagi niarapken kami tersehi me. Mari kita ertoto guna kegeluhen Blessing. O Dibata si Badia, si mereken kegeluhen ras masu-masu kerina tinepa. Ikataken kami bujur dingen ipuji kami Kam, i bas kerina kalak si nggit tetap erjingkang ku lebe, aminna pe lit i bas perbeben si seh kal beratna. Teruslah pegegehi ras akui kerina kalak si sangana latih dingen iberaten erkiteken gelarNdu. O Tuhan, ietehndu kap kemusilen mbue nderpa bangsa-bangsa. Anak-anak lawes medem langa man. Tep-tep keluarga erjuang ncukupi keperlun jabuna. Iinget kami maka Kam kap Jehowa Jireh, si nikapken si muliana, janah kami mindo pengarak-ngarakNdu. Berekenlah kesempatan dingen pusuh kalak si ngasup kami. Ku lebe-lebeNdu iendesken kami kerina kalak si lit i bas perbeben erkiteken kesehaten mental, si nambahi kemusilenna, tekanen nggeluh ras perbebenna si tep-tep wari. Tupung kecibal ekonomi reh serana, ras erga sen reh urakna. Iidah kami reh teremna senina turang kami ndabuh lanai erpengarapen. Apulilah kalak si erbebe, si ersura-sura munuh bana. Katakenlah maka geluhna seh ergana bas matandu, Tuhan. Ertoto pe kami man kalak si ngalaken erbage persoalan kesehatan si debanna. Khususna inget kami pinakit malaria si sangana nderpa kuta kami. Ipindoken kami gelah kerina njaga lingkungen alu mehuli, bage pe ndatken pelayanan kesehatan si metunggung, guna ngelawan ancaman pinakit si tetap lit seh asa gundari. O Dibata si tetap, inget kami kalak si enggo metua, i tengah-tengah masyarakat si langa ersikap ngerawat orang tua e. Ertoto kami man kalak si langa ngasup nikapken masa tuana erkiteken ekonomi sulit. Mindo kami pengarak-ngarak dingen pengkawalindu, janah bereken dalan pulah si mehuli dingen dem i bas kepentaren. Babailah kami si hamaten, si ergan, ras nggit mpekena-kena kalak si enggo metua. Kami ertoto man keluarga ras persaudara si i bas bebere. Tupunglah rukur ras beratna bebere, bahasa kami ngajari. Peseri kami nandangi kesalahen ras pepeken dosa bebere. Sampati kami guna pasu-pasundu man kalak si deban i sekelewetta. O Tuhan Yesus, i lebuhndu kami reh maba perbeben kami si mberat. Enda me kami kerina. Penahangilah baban kami, ras sampati ngampeken kearun ate kami man bandu. O Saksi Badia, jadilah lampu tupung kami i bas kesusahen. Tupunglah cinta kami dalam bebere, babailah kami. Berekenlah kiniteken man kami guna tetap ersikap ku lebe, aminna pe mau pada lebe. Sampati kami jadi terang man kalak si deban, bagi pengarapen dingen mereken tan guna nampati asal geluh kami. Tek kami nandangi kekelengenndu si pemapap dingen keadaanndu, maka la pernah kami tadingkenndu. Amin. Mari sibegiken sada solo lagu si rusur iendeken i Nigeria. His tender word I hear, and resting on His goodness, I lose my doubts and fears. The wild path He leadeth, one step I may see. His eyes in all the sparrow, and I know He wants me. I sing because I'm happy, and I sing because I'm free. For His eyes is on the sparrow, and I know He wants me. Oh, I sing because I'm happy, and I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, and I know He wants me, and I know He wants me. He watches me. Terpuji Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 31, ayat 15 seh 19, enda kari silakoken secara responsoria. Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah ukur geluhku, aku tetap i bas tanNdu, pulaki aku i bas kimbang-kimbangku nari, i bas kalak si nganiaya aku. Perdiateken min aku suruh-suruhenNdu, erkiteken kiniulinNdu, erkiteken keleng ateNdu, kelini min aku. Terlebih aku man baNdu, o Tuhan, ola pediat aku alu. Bahanlah maka jumpa kalak jahat alu lanai gelarna ras ia ku bas doni kematen. Sompel min babah kalak perguak, si megombang dingen meganjang rukur, si melasken cakap megombang man kalak bujur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna man baNdu, o Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga. I bas keleng atendu, i bas kerina pemasu-masundu nandangi kegeluhen kami. Maka i bas wari Minggu enda pe atan kami hadir ku tengah-tengah rumah pertotonndu. Tambah-tambah kemalemen ate kami, Tuhan, sebab i bas wari enda, i bas Pasion si peempatken, iajukndu kami rembak guna ertoto nandangi kekelengen kami kerinana i negara Nigeria, i bas Hari Doa Sedunia. Maka Tuhan, enggo melala kal ndai idengkehken kami kesaksin-kesaksin si nggeluh arah kerina kekelengen kami i Nigeria. Maka ate kami, ikuhi kami enda, arah kami ndengkehken katandu. Mari Tuhan tetaplah hadir, Kesah Si Badia si berotoritas i bas kami kerinana, gelah katandu si kentisik nari si idengkehken kami, banci iangkai kami, mpegegehi kiniteken kami, mpengasup kami terus ndalani kegeluhen kami. Maka Tuhan, pasu-pasundu kemahenndu pandita kami, Kam si ngajari ia, gelah tuhu-tuhu kata Tuhan si ibelaskenna man kerina kami perpulungenndu. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca i bas gelar Jesus Kristus si mada kegeluhen kami. Amin. Syalom, mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Pasion si peempatken, ras bage pe Hari Doa Sedunia, Kata Dibata si ate ipeseh man banta i bas awal ndai si tuna enggo iogeken, e me kap kitab Matius 11 ayat 28 seh ayat 30. Ulihi kami ngogeken Kata Tuhan enda, Matius 11 ayat 28 seh 30 bagenda nina, "Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sabap Aku melias, janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mbabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi Kata Dibata man banta kerinana. Kekelengen ni Tuhan, kebaktin mingguta sekali enda agak berbeda, ya. Adi perdatekenndu kam Mamre kami, rikut Permata kami, Moria-Moria kita hari ini berpenampilan lain. Ya. Ala-ala perempuan Nigeria. Aku pe biasana la bage idahndu datas mimbar enda nari, sekalenda perban HDS Nigeria nari nina, kami pe ikutken kami, uga ala-ala diberu Nigeria, mbera enggo pas bage nia. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas kam ndai natap, ya, melihat awal sekali kerna penampilan kami Moria-Moria enda, kai nge kira-kira si muncul bas ukurndu? Kai nge kira-kira si jadi penggejapenndu, kam Mamre kami, bage pe Permata kami? Coba kuterawang, ya, arah perdempakenndu e kerina bage mia. Banyak bisa jadi di antara kam, ketika awal ndai seh ku gereja, sanga iidahndu Moria bagenda cara peruisna, banci jadi sengget kam, me bage. Ih, lala enggo sambar kalak enda ndai bas ukurndu. Maka enggo ka tempa erjilbab ku gereja nindu ka banci jadi, ya. Bisa jadi kam terkejut ketika melihat kami Moria dengan berpenampilan seperti saat ini. Tapi banci jadi lit kang kam piga-piga senyum-senyum kam. Unik ka akapndu bage melah ia, bahkan tah cocok ka akapndu. Bicara bage da ka, tah sekali sebulan ah lo ka dalih bas ukurndu, tapi la belaskenndu, me bage. Unik ka bas ukurndu, meriah akapndu, menarik akapndu. Tapi banci jadi ka, ya, ada juga di antara kita yang berpikir, "Kenapa pula seperti ini Moria ini berpakaian seperti ini saat ini? La pas, la cocok." Banci ka bage, bage maksud kami. Jadi kekelengen ni Tuhan, setiap kita, walaupun melihat hal yang sama, bisa jadi punya reaksi yang berbeda-beda. Benar? Ya. Sekalipun mata kita melihat hal yang sama, tetapi bisa jadi apa yang kita pikirkan, apa yang kita rasakan dengan hal yang kita lihat itu berbeda. Engkai kekelengen Tuhan, karena ternyata mata tidak hanya melihat, tapi juga menafsirkan. Makana kekelengen Tuhan, minggu enda igelari Minggu Oculi, Pasion si peempatken. Oculi ertina e mekap mata. Ya. Minggu Oculi artinya adalah mataku tetap terarah kepada Tuhan. Bage me kepeken pentingna kerna mata. Ras adi sitelisik, mata merupakan salah satu indera yang paling kuat dalam tubuh kita ini, benar? Sebab dengan mata kita mampu mengenali wajah seseorang. Dengan mata kita bisa melihat segala sesuatu yang ada di dunia ini. Dengan mata kita juga bisa membaca, tambah pemetehta, tambah pengetahuan kita. Dengan mata kita juga bisa bekerja. Makana sentabi bagi senina turangta yang tidak bisa melihat, terbatas sekali ya gerak yang bisa dilakukannya dalam kehidupan ini. Labo bagi kita kal pasti ia erdahin, kekelengen Tuhan. Bagem indera mata e. Bahkan ya, dengan mata kita juga bisa menentukan arah mau ke mana kita. Tapi kekelengen Tuhan, tidak hanya sebatas soal fisik mata i jenda. Ternyata ketika kita bicara soal mata, mata itu juga bisa membuat kita melihat pengharapan, tapi bisa juga melihat ketakutan. Mata itu bisa membuat kita melihat sebuah kesempatan, tapi banci ka kita melihat sebuah masalah. Bagem ia. Makana kai nina kuan-kuan, dari mata turun ke hati. Kata Dibata pe kari sibuka bas Matius 6 ayat 22 seh 23, bahasa Indonesia bagenda nina, "Mata adalah pelita tubuh. Jika matamu baik, teranglah seluruh tubuhmu. Jika matamu jahat, gelaplah seluruh tubuhmu. Jadi jika terang yang ada padamu gelap, betapa gelapnya kegelapan itu." Nina kata Dibata. Ya. Adi baik matata, pasti baik seluruh tubuh kita, nina. Tapi adi la baik, jahat, gelap, nina. Adi matata saja enggo gelap, nina, berarti itu adalah kegelapan yang paling gelap, nina. Makana hati-hati menggunakan matamu, nina lagu KKR. Ya, hati-hati gunakan matamu. Apalagi di zaman sekarang ini, kekelengen kami kerinana, mata, ya, dekahen guna kai si pergunaken. Gundari me, sada minggu enda me lit puasata, ya. Puasa men-scroll media sosial, lit telu ibahan panitia, Facebook, Instagram, ras TikTok. Hanya 2 jam diperbolehkan satu hari. Siapa yang lulus? Angkat tangan. Lulus? Si la lit HP-na lulus. Si la ngisi kuota lulus. Pe bage? Si wifi-na unlimited, man perjuangan, bage maksud kami. Karena sekarang tantangan mata ini sangat luar biasa. La arap kari, labo ateta e si idah, si nen. Buka HP, kakapndu si muncul, me bage genduari ya. Awalnya ih, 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 ninta me bage. Ih, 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 lebarna si buka, ih, ih, ndai me bage. Rusur ka bage me ia. Jadi penting sekali kekelengen Tuhan, ras i bas suari enda, i bas Minggu Pasion si peempatken, sekaligus i bas kita ngerayaken Hari Doa Sedunia, iajak kita untuk terus mengarahkan mata kita menatap kepada Tuhan. Kai nina ndai temata sekalenda, "Aku si mereken pengadi-ngadin man bandu, marilah." Ya. Ini dipindahkan ya, kalau kita lihat di Alkitab, "Marilah," nina, ajaken lebe. Tapi kalau tema, subjeknya dulu. Tuhan kita berkata, "Aku si mereken pengadi-ngadin man bandu." Iturikenna lebe ise ia, identitasna. Ya. Kai si banci iberekenna man banta, e maka iajukna kita, "Marilah," nina. Me malem nari siakap e bapa, nande, turang, senina si nikelengi kami kerinana. Yesus yang langsung berkata-kata kepada kita, "Aku ingan pengadi-ngadinndu, marilah," nina. Undangna kita. Man ise pe, terkhususna man kerina kalak yang menghadapi kesengsaraan kehidupan, Masalah kehidupan yang merasa berat dalam kehidupan ini. Ndai enggo sibegiken ras-ras kerna pengalaman kehidupan telu kalak i Nigeria. Jadi sitik lebe kerna Hari Doa Sedunia ya. Jadi bagi sieteh, kita setahun sekali itu akan merayakan Hari Doa Sedunia. Yang awalnya ini sekali terjadi di tahun 1927. Makana tahun si reh kari genap me umur HDS enda 100 tahun. Bujur ninta man Tuhan arah para founding father, ya, para orang-orang yang pada saat itu terbeban. Ras memang la banci sipungkiri asal muasal HDS enda negara Amerika Serikat ras Kanada. Jadi lit piga-piga kalak ngidah uga situasi doni enda, maka terkadang kita ingin melakukan perubahan, kita ingin menolong, tapi terbatas kal gegehta. Tapi ada satu hal yang tidak terbatas. La ngenca doni enda tembusna, surga pe banci tembusna, kai e, e me kap ertoto. Ya, dengan berdoa. E maka reh me gerakan perempuan-perempuan pada saat itu secara global mengajak negara-negara untuk bersama-sama berdoa buat setiap negara-negara di dunia ini. Dan akhirnya ditetapkanlah setiap tahunnya berganti-ganti. Me bage. Ise kam ngingetsa adi tahun si lewat negara ise si totoken? Si erbunga-bunga kita. Adi ma meringetndu denga negara kai? Cook Island, ya. E maka genduari kita iajak notoken negara Nigeria. Uga kin kerna negara Nigeria enda kekelengen ni Tuhan. Secara data, jumlah jiwa i Nigeria enda 220 juta. Hanya beda sekitar 60 juta dengan kita orang Indonesia. Indonesia sekitar 280 juta lebih. Kita empat secara populasi, empat, ya, ranking 4 di dunia. Nigeria nomor 6. Ngatakenca bagem tipis-tipisna seri galang negarata. Ya. Maka tidak heran di Afrika, ia berada di negara Afrika, Nigeria enda ikatakan raksasa Afrika, ya, negara raksasa Afrika. Sebab memang ia kin si galangna. Termasuk kotanya, ya, ndai, adi la kami salah, Blessing ngatakenca dia berasal dari Lagos nina. Lagos ini adalah kota terbesar di Afrika. Ya. Ibu kota dari Nigeria e me kap Abuja. Dan secara catatan pe jenda idah kami, Nigeria itu adalah negara penghasil minyak terbesar di Afrika. Secara pertanian dan perdagangan pe ia cukup sukses ras berhasil. Em Nigeria. Tapi bagi turi-turin si enggo sibegiken ndai kekelengen ni Tuhan, apalagi tadi Blessing ya, jelas kal iturikenna ndai, bahwa ertoto kami uga segelah negara kami enda dengan hasil bumi yang begitu baik, SDM yang begitu banyak, ermajuna min. Me bage nina ndai ya. Tapi kinatana ermundurna. Bahkan banyak sekali terjadi ketidakadilan sosial i tengah-tengah masyarakat. Siidah ndai ise-ise saja kapndu si jadi korban. Jangan dulu konteks negara, mulai rumah nari pe enggo terjadi ketidakadilan sosial, me bage ndai. Beatrice, sekalak diberu mbalu-mbalu, nguda denga kal ia enggo mbalu, umur 28 tahun nina. Telu pupusna nina ndai, me bage. Jangan dulu dari orang lain, si metuana nari nina, me bage nina ndai. Dari mertuanya sendiri pun dia sudah menerima ketidakadilan. Mertuana sendiri erbanca ia sengsara, menderita. Bahkan bayangkenndu, la ngasup ia, sempat ia nggalari, la nggalari uang sekolah anakna nina. Me enggo banci sibayangken kal e ndai uga perbeben si lit i tengah-tengah diberu-diberu negara Nigeria. Rasa kap kami enda menam-menam mirip ras kita ka kalak Indonesia enda, terkhusus kita kalak Karo. Kai mekatep begi kami arah nomi-nomi e, tanggal 14 enda kari lit perjumpaan nomi, me bage? Ya, ada kesehatian nomi, si totoken, si dukung, enca si susungkuni, kai kam perlu nomi ninta kari, Mamre pe banci ka kam nungkunsa. Pulung kari tanggal 14 enda kari. Mirip-mirip kap kami, mekatep bage nina nomi enda man kami. Pendeta, kami enda dekahan nge bagi belo la ertangke nina. Masuk kami bas kepiten, tapi la terbilgai nina. Masuk kami dalam sebuah bagian, ya, rarasen, tapi dekahan lobo inget kalak kami nina. Sebab perempuan pada kondisinya memang bage denga bas doni enda, kap kami la ngenca Nigeria me bage. Bas dunia ini memang perempuan dan anak-anak memang masih termarginalkan, masih kelompok kedua ningen. E makana kekelengen ni Tuhan, Mamre, banci kam rukur bage maksud kami engkai, HDS enda bas diberu ras anak-anak ngenca lit. Coba perhatikenndu. Ya. Nanti KKR kita tanggal 25 kita rayakan. Ya, kita rayakan bersama HDS. Moria genduari. Harusna min ndai enda khusus untuk Moria saja situhuna. Tapi reh Moria-Moria Bogor Barat enda, la pendeta, la ngenca man kita Moria-Moria, sada runggun kita ngerayakenca nina. Ya, supaya semua sama-sama tahu tentang penderitaan-penderitaan yang ada di tengah-tengah kehidupan ini, terkhusus yang sering sekali terjadi di kalangan perempuan dan anak-anak. E makana bages kal ndai pertoton si enggo penangkih kita, ya. Dan ini juga yang menjadi firman Tuhan kepada kita, bahwa bagi siapa pun kita yang mengalami kesusahan, bagi siapa pun kita yang mengalami penderitaan, lit undangen Tuhan nina, "Marilah, Aku ingan pengadi-ngadinndu, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu," adi bas bahasa Indonesiana nina. Payo tuhu banci jadi lit perbebenta, ya, susah kita, laus kita, tah aku gawah-gawah ah tah. Nah, ninta. Tapi sadarlah kita ras sieteh kekelengen kami, ntisik kal ngenca. Sanga gawah-gawah e payo tuhu memang seolah-olah beban masalah kita hilang. Tapi kembali lagi nanti kita ke rutinitas kita, kembali ke rumah, reh ka nge perbeben e, latih denga kang siakap ukurta, me bage biasana ya. Tapi firman Tuhan menjamini bahwa kalau kita datang kepada Tuhan, akan ada kelegaan. Dialah tempat kita beristirahat, tempat kita mengalami ketenangan. Maka karena itu, arahkanlah terus mata kita kepada Dia, Tuhan kita. Amin. Ya. Kai pe si jadi perbeben kegeluhenta, arahkan mata kita kepada Dia. Termasuk kekelengen ni Tuhan, uga segelah menahang beban kegeluhen e, ya, ngasup kita lega i bas menghadapi masalah-masalah, mata kita diajak tidak hanya tertuju kepada Tuhan, tapi mata kita juga harus tertuju kepada sekitar kita. Hadir kita menjadi saluran berkat bagi orang sekitar kita, bagi man kekelengenta negara Nigeria i bas paksa enda. Ya, jadi adi berdoa kita, ya, bersyafaat kita, sekali-sekali, adi enggo kita HDS bagenda tahun 2026 negara Nigeria, baba kalah bas pertoton. Jadi tidak hanya hari Minggu ini saja, ya, dalam hari-hari kita kalau kita ingat saudara-saudara kita di Nigeria atau saudara-saudara kita di mana pun, contohna genduari, sangana bergejolak Timur Tengah, ya. Ula kari siakap ndauh nge Timur Tengah ah ninta. Labo negara kami si perang, adi Indonesia negara Konoha ninta ka kari me bage. Netizenna pe banci luar biasa ninta ka kari. Jadi jangan juga kita abai, tidak mau tahu, tidak peduli, perlu kang sitotoken kekelengen ni Tuhan. Negara-negara si sangana genduari erperang. Adi bukandu Matius 24, ngatakenca nandangi reh me kari wari Tuhan e, bage me ia. Perang saudara, me bage-bage me ia. Labo ate kami pebiar-biar kita, tapi bage me ia kondisi kehidupan sekarang. Kalau kita baca di Alkitab, apa yang terjadi sekarang ini sudah jauh-jauh hari dinubuatkan. Kan begitu dia ya. Maka sikap-sikaplah kita, berjaga-jagalah kita. Adi malas-malas denga kita ertoto kidekah enda, malas-malas denga kita erkebaktin kidekah enda, enggo banci bertobat. Me bage nge. Melo siangke, kapndu kari nyasar rudal nah ku jenda kapndu. Ise metehsa bage maksud kami. Ise ngangkasa. La idahndu kujah kuji rudal ndai kerinana, me bage. Canggih nina rudalna, canggih kapndu nina bomna. Masuklah kari ku Bogor Barat enda uga ka kapndu ya. Maka perlu sitotoken, ya, perlu kita doakan bersama kekelengen ni Tuhan, dan itulah yang menjadi kekuatan kita bersama saat ini. Jangan hanya menatap kepada kesusahan kita sendiri, tapi tatap jugalah, ya, lebih luas lagi. Ras kai si perlu man sampaten, sisampatilah. Sekalenda kari sipepulung persembahenta guna kekelengenta, ya, HDS terkhusus i Nigeria. Mari, kai nina bas bahan PJJ-ta minggu enda ndai, Jakup 4 ayat 12, kai nina? Amin gia labo pernah kita ngidah Dibata, tapi adi sikeleng-kelengen kita, i je Dibata e nina. Amin. Tidak ada di antara kita yang pernah melihat Tuhan secara fisik, secara langsung. Tapi nina kata Dibata, kalau kita saling peduli, saling mengasihi, saling topang-menopang, mau peduli satu dengan yang lain, ada Tuhan di situ. Amin. Ada Tuhan di situ. E makana kekelengen ni Tuhan, mari. I bas kesempatan enda, i bas Minggu Okuli enda, ipersingeti kita. Tetap rembakken dirita ras Tuhan. Daud pe ndai, bas ogen si pemena, e ilakokenna. Ya, endeskenna kegeluhenna man Tuhan saja. Melala perbeben si harus iadapina, bahkan ancaman-ancaman guna keselamatenna. Tapi matana tetap nare ku Tuhan, tetap menatap kepada Tuhan. Datang dia kepada Tuhan di tengah-tengah perbebenna, i tengah-tengah persoalanna. Maka kita pe i bas wari enda iajak, mari, kekelengen ni Tuhan. Dengan berbagai persoalan, dengan berbagai ketakutan dan kekuatiran kita, datang kepada Tuhan dan juga bawa persoalan, masalah saudara-saudara kita yang lain. Tuhan Yesus memberkati kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas kami enggo ipersingetindu mulihi i bas suari enda. Arah undangen si iberekenndu man kami, ngingetken kami Kam kap Tuhan Dibata kami ingan pengadi-ngadin kami. Maka ise pe kami, i bas paksa kinilatihen ukur, beban berat persoalan kehidupan, baik i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah ingan pendahin, gereja ras si debanna. Ajari kami guna tetap menghadirkan diri kami menerima undangan Tuhan, segelah pe idatken kami kemalemen ate, kelegaan, ras tambah sepe Tuhan tetap itotoken kami ka, kerina senina turang kami si mengalami perbeben, terkhususna i negara Nigeria. Negara maju, negara si cukup luar biasa kal dalam segala aspek kehidupan, tapi kepeken melala denga kesengsaraan, ketidakadilan yang dialami oleh masyarakat, terkhususna diberu-diberu kalak Kristen. Maka ersada arih kami, Tuhan, ersada ukur kami, ertoto kami kerna kerina kekelengen kami enda, gelah Kesah Dibata tetap erkuasa i bas ia kerinana, gelah ngasup ia tetap menatap kepada Tuhan, melihat kepada Tuhan, dan percaya Tuhan akan bertindak atas setiap pergumulan kehidupan yang dialaminya. Maka Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerinana, gelah ngasup kami ndalanken katandu enda, jadi saluran berkat kami man kalak si deban. I bas gelar Kristus Jesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni ras i bas kerina ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari sidengkehken sada persembahan pujin i bas sektor Sukadame nari. Kuatkanlah hatimu, lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Tuhan pasti sanggup, tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup, percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Kuatkanlah hatimu, lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Oh, Tuhan pasti sanggup. Tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup, percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Oh, Tuhan pasti sanggup. Tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup, percayalah, Dia masih sanggup, sanggup. Tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup, percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Percayalah, percayalah, percayalah. Kita harus percaya. Percayalah, Dia akan mengangkatmu. Dalam-Nya yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya, Tuhan setia. Tetap percaya, sebab Tuhan kita setia dan Dia sanggup untuk selalu menolong kita. Terpuji Tuhan, i bas persembahan pujin i bas sektor Sukadame nari. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari sipersiapken dirita guna kita bengket i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Kitab Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, mari kekelengen ni Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 450. Pertoton syafaat, mari ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, sebab i bas wari Minggu enda tetap denga iberekenndu kesempaten kami guna nehken persembahen kami, tanda pengataken bujur kami. Sebab sada hal si imani kami, kerina si lit i bas kami, baik kesehaten, gegeh, kengasupen, kesempaten demi kesempaten, terlebih rejeki kami, enda rehna i bas Kam nari. Maka Bapa, pasu-pasundulah persembahen si enggo ipepulung kami, banci erguna nandangi kerina pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Segelah arah si enda pe itopang kerina program-program, gelah banci kami terus pembarken katandu, menjangkau jiwa-jiwa, melayani semua manusia. Maka pasu-pasundu kalah, Tuhan, kai si tading i bas kami. Ajari kami pentar makekenca. Tambah-tambahindu rejeki kami, pasu-pasundu pendahin bage pe usaha, ras tetap isingetkenndu kami, kegeluhen kami jadi persembahen kami man bandu, Tuhan kami. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami nandangi gerejandu GBKP Runggun Bogor Barat. Seh i bas paksa enda kami tetap banci ngelakoken kerina kegiatan-kegiatan kami, tritugas gereja. Malem ate kami i bas kami tading i bas wilayah si aman. Maka pasu-pasundu kerina warga masyarakat sekitar kami. Ia pe tetap meriah ukurna, ngalo-ngalo kami kerina anak-anakndu, gia kami berbeda secara kiniteken. Bage pe pasu-pasundu Tuhan kerna rencana guna ngelitken tapa gereja si peduaken. Puji Tuhan, tim enggo erdahin, piga-piga tapa enggo banci siidah. Maka ku bas tanNdu saja iendesken kami enda, Tuhan, gelah banci ersada arih kami, duana runggunndu, baik kami Bogor Barat bage pe Bogor, guna banci kari memaksimalken kerina kai si enggo idahiken tim, segelah arah si enda pe, Tuhan, banci kari idat kami, i ja kin rumahndu, rumah pertotonndu banci ibangun GBKP si peduaken i wilayah Bogor enda. Bage pe Tuhan, itotoken kami, nandangi kerina kami ngawani perpulungenndu, i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Terkusur toto kami nandangi keluarga Nande Aldi, i ja i bas wari Minggu si rebih, Karo orang tua si nikelengi kami enggo lawes nadingken kami. Maka Tuhan, harapan kami, Kam tetap jadi penghibur, si mereken gegeh man kekelengen kami enda. Puji Tuhan, kerina lakon penguburen Karo kami enda enggo erdalan alu mehuli. Maka pasu-pasundu kekelengen kami keluarga Nande Aldi, gelah mulih ka kari ia ku Bogor enda jumpa kami, ras banci kari ipeseh kami keleng ate Tuhan arah kebaktin ngapul-ngapuli si iaturken runggun gereja. Bage pe ertoto ka kami nandangi piga-piga anak-anak Tuhan, si bas piga-piga waktu enda sempat ia irawat i rumah sakit. Puji Tuhan, piga-piga enggo banci ia mulih, tapi lit denga kekelengen kami si paksana i opname denga. Lit kekelengen kami Bapa Elisabet Sembiring, Nande Eta Sitepu, Nora Nande Abram Ginting, anak kami Aser Sebayang, Osase Pelawi. Ertoto kami, Tuhan, segelah Kam tetap si erkuasa nandangi daging kula kekelengen kami enda. Jamahndu kerina tambar rikut pangan si ikonsumsina, gelah enda pe banci jadi gegeh, jadi kesehaten si mbaru bas daging kulana, gelah semakin fit ia, maksimal ia, guna banci nerusi kegeluhenna. Bage pe tetap itotoken kami kerna orang tua kami Pendeta M K Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, ras bage pe kerina Saitun kami, gelah pe harapan kami, Tuhan, tetap ia megegeh, tetap ia ermeriah ukur, segelah enda pe jadi kesehaten man bana, gelah pe tetap ia jadi penggurun man kami kerina perpulungenndu bage pe ras jabuna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas periode minggu enda. Ulang tahun ketubuhen lit kekelengen kami, Nande Agre Tarigan, Gwen Beru Tarigan, Valeri Beru Sitepu, Bapa Tessa Manik, Nande Melisa Sitepu. Bage pe lit ulang tahun perjabun, Bapa Gloria Pinem, ras bage pe Bapa Axel Sitepu. Tuhan, tetap simpar pasu-pasundu nandangi kekelengen kami enda. Sehat mejuah-juah ia, tambah-tambahindu gegehna, terlebih kinitekenna, gelah banci tetap idalanina kegeluhenna bagi si ngena atendu saja, ras bage pe kegeluhenna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami nandangi pelayanan si enggo ilakoken i bas wari enda. Bujur kerna kerina si enggo bertugas, baik pemusik, song leader, tim multimedia, tim ibadah, admin kami, koster kami, ras bage pe kerina Moria, ras ndai PJJ Sugadame pe enggo ikut ambil bagin nehken pujin man bandu. Kam si masu-masu kerina anak-anakndu enda, gelah pe tetap iperlengkapindu ia, gelah semakin luar biasa ia makeken kegeluhenna guna ngelai Kam Tuhan kami, bage pe ngelai kerina perpulungen ni Tuhan. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna KPI Mamre si enggo banci berlangsung alu mehuli, bujur kataken kami, Mamre enggo banci mulih kerina alu sehat mejuah-juah, bahkan banci ka ia mengukir sada prestasi puji-pujin man Tuhan i bas vokal grup si ikutina. Maka harapan kami, kai si banci ibaba Mamre enda, ibagikenna ka kari man Mamre-Mamre si deban, segelah semakin luar biasa militansi Mamre, terkhususna i bas spiritualitasna, gelah Mamre tetap jadi teladan man kami kerina perpulungen ni Tuhan. Bagenda Tuhan, syafaat kami, negara kami, itotoken kami, mengkuah atendu bangsa kami, para pemimpin, seh ku warga masyarakat, terkhusus kerna keadaan doni enda genduari Tuhan, i bas perkuah atendu, lit min kedamen i tengah-tengah terkhususna negara-negara si erperang, si ersoal genduari. Labo lit gegeh kami Tuhan, tapi percaya kal kami, Kam Dibata si Mada Kuasa, e maka pasti iberekenndu si terbaik man ia kerinana bage pe man kami negara-negara si deban. Bagenda syafaat kami Tuhan, ampunindu kami bas salah dosa kami, ertoto kami i bas gelar Jesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Tahun si reh, bas bulan Maret 2027, Hari Doa Sedunia e me sada gerakan si seh umurna 100 tahun. Tahun 2027 jadi tahun si dem bas pengataken bujur dingen keriahen. Liturgi kebaktin isusun tim HDS Internasional alu tema Ersada bas Toto Guna Keadilen ras Perdamen. Mari sialo-alo perayan si istimewa e, ertoto kita guna erbage persiapen si nilakoken. Bapa si i Surga, tuhu-tuhu ipersangatilah kerina persiapen khusus guna kebakti peringatan sada abad Hari Doa Sedunia. Subuk idahi Kam bage pe ulang doni enda. Amin. Sedekah kebaktin enda enggo ibabai kita guna ngangkai perbeben-perbeben si inanami senina turangta i Nigeria ras i negara-negara si deban i babo doni. Kita enggo ertoto ras-ras, maba kerina perbebenta man Dibata si jadi penampat si tuhu-tuhu. Paksa enda seh me kita ncidahken perbahanen si rehna i bas pertoton nari. Moto Hari Doa Sedunia e me, perbahanen kalak pentar ipalasi alu toto. Si mpersingeti kita maka pertoton e labo ngadi i bas belas-belas, tapi njemba kita guna ngelakoken perbahanen si ngubahken doni enda. Mari ras-ras kita ngueken pendilo enda, mpegegehi perpadanenta guna jadi tan ras nahe Kristus i doni si ertedeh ate nandangi pengarapen ras kemalemen ate. Pengajuk ngelakoken Kata Dibata. I ja banci sidatken pengarapenta i tengah doni si dem perbeben enda? I bas Kristus, si nangkut kerina bapa. Uga caranta ngalaken kecibal si dem perbeben? Tetap paguh, tek maka perbeben e erkuasa. I ja dage siban kinitekenta tupung ngelaken paksa-paksa si la terjamini? I bas Tuhan, si mereken kegeluhen dingen si erkena-kena kerina. Kai nge banci silakoken tupung siidah sekelewetta kote dingen erbaban si mberat? Radu sisakat-sakaten sada ras si debanna, bagi Kristus enggo ngangkat babanta si mberat. Tupung kita maju, kai dage pengajuk si banci silakoken? Nggeluh i bas toto, teridah arah perbahan. Mari sidalanken alu gegeh i bas Kristus nari. Berkat kita bas pengarapen ras kekelengen gelah jadi terang i bas kita. Arah turi-turi nggeluh si enggo sibegi, siidah uga Dibata erdahin i bas geluhta. Mereken gegeh ras pengarapen, khususna i bas paksa-paksa si mberat. Tupung kita nadingken ingan enda, mari siinget maka Tuhan enggo ertenah man banta guna jadi aronNa i bas ngangkatken baban teman-temanta sada ras si debanna. Idilo Tuhan kita jadi temanNa, guna ngingetken kalak si deban kerna ergana geluh enda, persadan si numpak-numpak si kote, mereken pergegeh man kalak si sangana terdedeh, tantan si mereken pengarapen si mbaru nandangi kalak si erjuang. Ersadalah kita ras Tuhan, maba pengapul ras keadilen man doni enda. Nina Jesus man banta, "Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu." Kata enda labo terjeng mereken kedamen, tapi njemba kita guna ngelakoken perbahanen si mehuli. Geluhku cidahken kegeluhen Kristus, maba kebenaran i lau si malem-malem i bas Tuhan man kerina jelma si jumpa ras aku. Alu bage la terjeng aku ngenca ngaloken ketenangan e i bas Tuhan, tapi jadi pancur pasu-pasu ntah kedame man kalak si deban. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 175, bait 1 ras si peempatken. Mari ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Jesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken perdalan kebaktin Minggu i bas Pasion peempatken enggo erdalan alu mehuli, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng, gedung. Kami.